saa. Siis siellä ees Lentälä teet tekemässä. Alkus tuli 2 minuuttia vähemmältä paremmin ja Mark Pohman suunnittuisi vängu astuma. Se oli sveitsiläste ensimmäinen isukunnan toisisen pealä löö Eesti meeskonna väravanti Saksa vastu juhtima. 1-0 siiski Saksasus võitsid selle kohtumise ja Saksa oli ju tol ajal Euroopa tugevamaid meeskondi. Praegu on sveitsiläste pealä löök ja no nii, Mark Pohmil oli siin ka kohe võtte varuks, kuid õnneks läks peale löökki mööda. Olumets. Ja hästi tsenderdab Olumets Reimile. Reim saab palli kätte ja jääbki pall tema kätte veel. Kas Reim saab ise ka löögile? Jaa, saabki löögile. Kuid Pascolo selle latti alla suunatud, kuid kirge palli siiski suudab püüda. Mark Hottiger on valmis palli mängu viskuma ja nii sveitslased meie kalistusele lähedal praegu kombineerivadki ja üritavad ja nüüd saab saa läheb. Ei, õnneks jõuavad Kaljandi jalad vahele. Nurgalöök. Sveitsi tänavune meister on siis FC Sion, kes sai 2-punktilise paremuse 8 meeskonna konkurentsis Norsateli Hamaksi vastu. Ja nüüd oli jällegi hea võimalus sveitslastel ja pealelöök tuli Orellil, Kristjan Orellil, kuid Mark Pohm sai käed vahele ja sveitslased peavad rahulduma esialgu siit nurgalöögiga. Ja te näete seda palli veel uuesti ja Mark Pohm väga hästi reageeris siin, suutis selle. Ja sveitslaste nurgalöök. Ja nüüd veel kord ülitavad sveitslased ja näete, kui hästi mängiti sinna värava alla. Ja peaga tuli ilus jätk, kuid ikkagi on õnneks seni värav puutumata. Te näete seda pealööki veel kord ja napilt läks. Kristal läheb vastu, tagasi mängivad ka sveitslased. Bregi veel kord äärele ja nüüd kas saab Kaljandjala vahele? Sai, kuid samas on jaol number 11 ja sealt põrkud pall nii Fabiusale ette, et Fabiusa viib Sveitsi meeskonna juhtima. Tulemusega 1-0, kui peaks olema mängitud 23 minuutit. Stefan Fabiusa on siis selle värava autor ja nii on läinud Sveitsi meeskond siis juhtina veel Mark Hottiger lisaks minna, nii et päris suurte jõududega sveitslased ründavad, kuid praegu see Siriaco Sforza Lasopersi mängija ründelööp läks kõvasti üle värava. Fabiusa aigu hästi andis ja samas oli jaol kohe ka Piet Satter. Vaba löök ja kohtunik väitab, et see on sveitslaste päralt. Ja kollase kaardi saab Mark Pohm. Teevad sveitslased oma vahel veel nõu kohtunikaga. Listkevich näitab, et pöör kaugemale käsi püsti vaba löök ja peab vile ja tuleb ka sellest situatsioonist teine värav. No oli väga hea positsioon, ega siin ei olnudki muud teha kui pall võrku saata ja nii lahendati siis see situatsioon. Ja Sors Bregi on siis selle teise värava isa. FC Sioni siis maa meistrimeeskonna mängija. Ja jällegi üritavad peaga jätkata, kuid kohtunik näitab, et siin nurgalööki pole. Läheb üle otsajoone siis sveitslaste kolmas nurgalöök ja hästi taas sinna väravalla antud ja Mark Pohm saab lõpuks käed vahele ja nii on Pohm suutnud selle olukorra ära päästä. Tentsi võitu ja liiga madal tapetu sõlgudesse. Kohe Hottiger saas rinnakul. Tsenderdub värava eest läbi ja näete, kuidas seal peab Mark Pohm võimlema kõvasti, et seda palli kätte saada. Kätteda seda ei saagi, kuid õnneks kaitsed ju voodab. Tuleb veel ka 6. nurgalöök ja endisen Stefan Fabiusa on seda nurgalööki
annas ja tästäb nyt hästi väravalla ja Mart Poom rusikatega tarjub. Kohe tuleb ka uus ja seda tegi Adrian Knupp, kuid lõi üle värava. Number 9 on Adrian Knupp, nagu juba siis tutvustatud Stuttgarti mängija. Ja kohtunik näitab, et esimene poolaeg on lõppenud. Alanud on siis teine poolaeg MM-valikturniiri kohtumisest, kus vastamisi on Sveitsi ja Eesti meeskond. Ja esimese poole järel on Sveitsi meeskond külaline juhtimas Eesti vastu tulemusega 2-0. Ja nii on Eestil tarvis siis teise poole jooksul teha seda, mida me kõik ootame, kuid praegu hakkasin sellest rääkima ja te näete, mis moodi läheb pall kolmandat korda Eesti meeskonna väravasse. Kaitseliinide lohakus, omavaheline arusaamatus ja nii. Ja Adrian Knupp on see mees, kes viib kohe esimesel minutil teisel poolajal Sveitsi juhtima. Kolm meeskonnal on nüüd külle sissevise ja Risto Kallaste, kes esimesel poolel tegi selle saltuga sisseviske, üritab seda ilmselt uuesti. Ja nii ta tulebki ja pall läheb lennukalt vastaste värava peale, kuid seal on Marko Pascolo, Sveitsi meeskonna värava, sellegi palli püüdnud ja nii. Teatatud ja kohtunik näitab, et Eesti meeskonnal on nüüd healt positsioonilt vabalöök ja nii ta kamandab praegu siis sveistlaste müüri kaugemale 9 meetri kaugusele. See on juba väga, no, peaaegu värava suul võiks öelda. Ja nüüd kohe tuleb ka Pustanil töök, kuid ikkagi müüri ja ei õnnestunud sellelt healt positsioonilt ja magusalt kohalt Eesti meeskonnal kaotusseisu. Ja õnneks läks, miks nii öelda. Ja siiski tulemata. Ja 3-0 õnneks püsib. Pustov, nüüd Lindmaa ja Linnume. Ja nii, nüüd ka Linnume kaudu pääses Eesti meeskond rinnakule ja tuli ka niisugune arvestatav pealelöö. Kristal. Reim. Egli oli siin vahel ja nii Sveitsi meeskond juba keskpäile kulvutab taas ohjad enda kätte. Sforza ja karistusalasse. Poom. Ja nüüd on Satter. Nupp. Regi. Kas läheb ise löögile? Ei lähe. Regi. Võitleb palli pärast, et tagant tuleb tugev löök, mille tegi number 8 Christian Orell. Ent Mart Poom reageeris sellele õigeaegselt ja lükkas palli üle. Et on ka esimene vahetus ja Eesti meeskonnal lahkus väljakult Aleksander Pustov ja edurivisse tuli tema asemel number 14 Urmas Kirs, kes on samuti siis Flora klubi mängija. Aga Sveitsi meeskonna rünnak jätkub ja üritavad siin kõigestingi sappu saa taas tõstab värava peale, kuid löök läheb meie õnneks üle. Ja vahetusmängijana on siis platsis Urmas Kirss, number 14. Sattus ka ootab palli ja ootab seda muidugi Hottigerilt. Hottigeri. Ja nii lõpuks on tulnud siis 4-0, mis on kaua õhus rippunud ja ja sellega on siis Sveitsi meeskond lõpuks hakkama saanud teise poole ja 21. minutil tuleb number 8
See on siis Kristjan Orellist ilmselt see värav. Kas veistlaste uus rinnak? Näette, kui Arali on löynyt meie kaitse ja nüüd on laguneminen. Ei suudeta kaitses tagasi tulla. Ei jõua ka Reimena mappi ja nii on viies pall. Sveitsi meeskonna poolt löödud Mark Poomi väravasse. Saan taas on andas nurgalööki. Ja täpselt antakse ja siin õnnestub ära napsata Mark Poomil pall Adrian Knupi eest. Tõstab. No ei saagi tõsta, sest et juba sveistlane on siin samas kohe vastas ja see oli number 7, Satter. Kaljend tõstab palli värava peale, natuke üle läheb. Kolm väravat 46. kuni 55. minutini. Ei ilmuvad praegu numbrit tabloole. Need on siis avetlikult fikseeritud väravajad ja kohe hea löök kaugelt tuleb number 10. Sirjako Svartsalt ja pall läheb üle värava ristnurga. Löök oli hea. Aga kui on olukord raske, siis ka Kristel omakorda liigub kohe tagasi ja läheb ka kaitseliini toetama. Ja jällegi on hea võimalus Sveitsi meeskonnal. Ja posti läheb see pall lõpuks. See mängupäev kätte jõuab ja Sveits-Eesti kohtumine on ka selles alagrupis üldse viimane. Ja nurgalöögi jätkuks kuues värav. 6-0 on siis sveistlased läinud juhtima. Kirs. No nii, Kirsilt hea sööt sinna värava alla, millele üritas jätku teha number 9 Risto Kallaste, kuid ei tulnud. Kõik nii välja, nagu oli ehk plaanitud. Kaiger Toomas Kallaste vahetab poolt, kas Kristel saab palli. Ja Kristel lendab uhkelt üle sveistlase selja ja kohe tuleb ka peale lööb jällegi Rotenbüllerit. Kõik tuleb kohtu Mark Poom suutis palli päästä.